Kɔ pay bädäk bee ci ɛn thuɔ̱k pay bärɔw mi cam ni many tam ni. Ɛnɔnɔ ca wee jäpɛ min tämɛ cɛ riɛk kɛ nhial kä cɛ riɛk kɛ pi̱w. Täämɛ ŋöönɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ te kɔrɛ ɣɔɔk kɔn mi nhɔk kɔn ɣɔɔk. Kä mi käm kɔn ɣɔɔk kɛ käm nɛ yɛ kɛ ɣöö banɛ kɛ la jak kä naŋ kɛ banɛ kulɛ ɣöö wuur kä kɔn kɛ lɔ cuɔp lɛɛr kɛ te kɔrɛ. Mi bɛy ma mi ji̱ raan wei ɛ ji̱n wut wei. Mi tekɛ mac wei mi yɛn ɣɔk kä tekɛ thääk. Cuŋ ni jɔɔk thääk ni ku yɛn ɣɔk ku cu lɛ wä buurɛ wi̱i̱ a kär car wi̱i̱ go̱r rɛɛ for no reason. Kä ci ɣɔk ku ci ku no̱o̱ŋ rɛy cieŋ. Nyuuri bi la raan wei. Da̱a̱k ni ciaŋ ɛmɛ ci internet in no̱o̱ŋ kɔn ca ji̱rɛ a kɔn ŋic kä ca ji̱rɛ cieŋ kɔn ŋic. Duɔ̱ɔ̱r ci kɔn bi lɛl kɛ way of nigga ni i̱ ji̱n nigga rɛɛ kä ji̱n nigga kɛ duey mac. That is not going to work. Be confused. Ji̱n mi ji̱ duey mac, duey mac to the maximum. Gaŋ ɣɔɔku, gaŋ gaatku, gaŋ mänku. Mu ji̱ raan rɛɛ mu la raan business. Ɔn tin thaat thuk kädu rɔy yɛn thuk bi lɔcdu thuɔ̱k. That is life. Ɛn tämɛ tëk mɛ ci kɔn confuse tɛkɛ nigga ikɛ sik nany ikɛ ji̱ nyɛmɛny ikɛ ji̱ cɛ tuul luɔth. Ɛ lɔ duɔɔt nuɛɛni jɔ. Tämɛ thil ram mi ŋäc position kɔn diaal mi ci kɔn i̱ cat kä nyɛmɛny ban rɔ buɔk piny kulu. Kɛ kɔn ji̱ nyɛmɛny. Mi ci kɔn wä kɛ kɔn ni gat ni tik ni banɛ kɛ puɔt piny pek ni muali kɔn wanɛ mɛ ca lɛt bän. Nɔmɔ mi ci kɔn wä guic kɔn ɛ mi go̱o̱r kɔn wä dee kɔn ta̱a̱ dee kɔn pa̱a̱r. Da̱a̱k nɛ wec mëë danɛ luɔ̱ŋ kɛ wec kɛ ruɔl. Ɛ gua̱n ni kɔn kɛnɛ gaat manikiɛn ni te kɔarikiɛn. Ruɔl kɛ wec kɛ ɣöö ji̱n ci na bi wä no̱o̱ŋ mi ca luɔt ɛ ŋäc. Bia thiŋ na̱a̱ny wä no̱o̱ŋ ni ro̱l buny. Bia mi cɔl ini ga wä no̱o̱ŋ ni ro̱l kawaay. Bia rotdun bɛ lɛl ala ɣöö bia nyɛmɛny wä no̱o̱ŋ ni gua̱a̱c a ŋäc ɔ. Kɛ cä tuul luɔth ni ti ca dee mɛ po̱o̱m mi di̱i̱t kuec kɛ ni do̱nydiɛn ɣöö bäkɛ ni kɛ kɛn di̱i̱t tɔ. Kɛ ti bäkɛ jäpɛ. Ciɛ kɛ ti bäkɛ bäär. Ciɛ bäkɛ rɛy ŋukä. Kɛn di̱i̱t diaal tɔ ci lɔ ben tɔ kɛ ɣöö ŋän cä wä kä Africa. Ruac ni ram mi ci nyinkun wä nɛn dɔɔ yɛn mi cɔal ni nɛnɛ. A duɔɔr ŋa̱c a duɔɔr cɛ kɛ ɣöö ŋän cä wä mëëdan. Ca kɛ wä dɔɔny kɛ bulɛ dan ɛ pua̱t kɛ ɣä. Ba wee nɛnɛ cɛ tuul luɔth ni wäärun. Cɛ tuul luɔth ɛ ni wäärun kula tut yaŋ ci ya cɛl bia buth thi̱n nɔmɔ. Bia wä nyɔ pa̱th kɛ di̱t kun kɔ̱kiɛn kɔn te thi̱n. Ɛnɔ te yɛn kɛ mi cɔl i̱ duec däär i̱ kɛ tem dhur i̱ kɛ gäm lääk ala wä pen yɛn a wä bi na cop kä mändan diɔ̱k. Mändan diɔ̱k ti kuɔ wun i̱ la kɔl kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ji̱n mi ci kä jä kɛn dhon ti tekɛ thiööldan diɔ̱k. Lakin ci thiɛl riɛk ci rɔɔd guiy ji̱n kuɔɔr mi ti̱i̱t. Okay. Ci thäpiŋdu ciɛ rialikä ni gua̱a̱ la ɣöö ji̱n yio̱o̱ku. Ci kä dol to the maximum. Okay. Ci investment ciɛ lat to the maximum. Ɛ ji̱ ri̱c kɛ ɣöö kä kɔn ɛnɛ mi ti män ŋuan ba wee ji̱ riɛŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gaat diaal daap ti mi̱thkɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ män da̱ŋ diɔ̱k diaal tɔ̱ tɛ ti go̱rkɛ kɛn mi luäŋkɛ käm kɛ wi̱c mɛn ɛ ji̱ riɛŋ. Thilɛ riɛŋ mi rial. Cia kä moc kɛ ciöt ya puɔ̱mɔ. Ala ɣöö go̱o̱r nɛy diaal ɣöö bä la bä te nhiam kä ti diaal. Nɔmɔ jɛn tiekɛ dee ɛ cä wä jäkä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn i̱ tëëkɛ ɛ la da̱a̱p ni ti ri̱t ciaŋ kɛ kɛ ŋua̱ti ciɛ kɛ da̱a̱p dɔ̱m duŋ ti̱i̱t mɛ. Ɛnɔnɔ ala ɣöö cia i̱ guiy la duɔ̱ɔ̱r. Ciɛŋ yɛn i̱ da̱a̱p ɛ di̱t ɛ pek ni lo̱o̱ gua̱a̱mɛ. Kɛn yɛn ɛ nɛn i̱ wa mi ti kɛ da̱a̱p ɛmɛ ti lo̱o̱ ɛ bi kula ɛ ji̱n tem dhur ɛnɔ. Ala ɣöö ji̱n ciek ɛ nhiam. Ala da̱a̱p ɛ pek däär gua̱a̱mɛ ɛ mi cɔal i̱ duec däär ala ciek ɛ rɛwdɛ. Ɛmɛ luel wet ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kulɛ te thaar ro̱o̱l ɛnɛmɛ mi ciek kɛ ɛn duun ɛnɛmɛ. I̱ cɔal i̱ ɛ duŋ gäm läär. Ɛn tämɛ mi cia kul wä guic yɛn ɛ ŋän ɛ ɣän tem dhur kä jɛn ɛmɛ caŋ ɛ bia ŋä kul la kä position ɛ diɛn. Mi cia ŋä kul guic te rɔ̱ thilɛ gua̱th ti naŋ ɛ na thin. Ɛ wä thiec kɛ ŋän ɛmɛ i̱ jɛn yuɔr yeli da̱a̱p ŋän tɛkɛ da̱a̱p mi pek lo̱w dee mi walɛl ŋu walay. Kɛ ɣöö ŋän ta̱a̱ lät yio̱o̱ni ŋa̱c bɛc la̱t yio̱o̱ni ɣöö bɛcɛ. Cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔ ɛn da̱a̱p ɛ pek lo̱wdɛ mɛ. Ɛ bɛ bɛ yɔ̱a̱ni lo̱wdɛ ni wanɛ mɛ cɛ i̱ luäŋ kɛ ɣöö ba a puɔt. Kä yɛ luäŋ yɛnɛ kɔn ti tɔɔt kɔn cɛ jiäk kä ɣɔk ti ti cieŋ ba kɛ ɣöö kɔak kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ ŋa̱c i̱ ji̱n tem dhur. That is not going to work. Kɛ ti mɔ yɛn ɛ ɣöö bi na tekɛ hard time. Ala pek i̱ ca luäŋ ɛ jiäk wä pek ni thi̱n ɛ jiɛn ɛ go̱o̱r kɔnɛ. Nɔmɔ ɣän ba la̱r yɛ. Lakin cieŋɛ ala ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi tekɛ mac ɛ cɔɔl rɔɔdu i̱ ji̱n gäŋ wei. Gaŋ wecdu. Okay, ɛ ji̱n wut wec ba i̱ luɔth. Nɛy diaal kɔn bä rɛɛk. Bikɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tetdu kɛ ɣöö bikɛ gaŋ. Kä ba i̱ wä jiɛ wi̱i̱du ciɛ buar ɛmɛ gɔaa ni ɛ kɔn i̱ tɛm go̱o̱r nɛy ni wun wec wun i̱ education iti. Lo̱k ci nɛy lo̱kɛ mi cɛ i̱ ca mam kɛ word ka wa̱i̱ ni, I love you, you know, baby, I know a ji̱ lo̱k lä ji̱ kä position gan kuɛ ilɛ bɛ ciɛŋ ala gat kä jɛ. It's not going to work. Okay. Thilɛ mi cɔal i̱ no̱o̱ŋ ɛ yäŋ ni duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ciötdɛ mɔ ko̱o̱r receive kä jɛ kärɔadɛ. Wala yio̱w ti derɛ no̱o̱ŋ ji̱ ko̱o̱r ro̱o̱du thol bil yourself. Ko̱o̱r ro̱o̱du tikɛ yourself kɔw i̱ yet wi̱c ji̱n. Ɛn duŋ ti dɛ lul wi̱cdɛ ti thaar ro̱o̱ lumɛ kualɛ nɛn ji̱ naath ɛ ji̱n wä yi no̱o̱ŋ thilɛ wä ben no̱o̱ŋ ji̱. Nɔmɔ ma̱a̱rɛ diɛn mi cia wä ku yɛn. Go̱o̱r nɛy ni wun te kɔn ila wä rɛy ruɔ̱ɔ̱ ba thil ba kä wä näk. Ba rɛc ba kä wä dɛp ba kä no̱o̱ŋ män. Okay, bi wut bɛ wä pur i̱ kak ŋi̱i̱c jɛ wä cɔw dum wä but i̱ jɔr i̱ yɔ bɛ wä ben kɛ mi te thok biɛth. Ɛ kɛn wun tɔr go̱o̱r nɛy kɛ nɛw. Tɛmɛ la go̱o̱r nɛy ni wä dee nɛy gat tɔ̱ dee nɛy nyɔt ta̱th. Dee nɛy yɛ luɔc wun i̱ ti cuɔp wä.